Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Pini Bhomkuru adap keme Arni keme Karbi Anglong News Channel ahem tun pen Karbi Anglong West Karbi Anglong Solangdo arado anaphan Arni keme akardom abang Putin abang pitin aphanta kardom nang chipi iglo kardom. Pini adap kang sam botor keme Rani keme kethek dun longapot sininga thakedo e pornam akang hon akang jinso ahir jume kipike angri isi angdonisi la apotsi patodap apor Karbi Anglong News Channel ahem tunpen kaching hon ilitum angchir sami malinti mongpi Karbi Anglong News Channel anchor arnamaphan keroalun parjuponikji lasi mane abang Karbi Anglong News Channel anchor sami malinti mongpi arnamaphan keroalun kilunpen ning kedokdo pulote YouTube along malinti mongpi pu amen search igra alun arju ikta lapen subscribe sikta share ikta nilitum Karbi Anglong News Channel ahem tunpen abang Putin abang pitin aphan sining athakido ilitum arnam ahir jume nang lihang pilo sining achiklo longso lapen hagor asangti kalakha un ederason nilitum Karbi Anglong News Channel ahem tunpen hir jume nang lihang piponlo amen Totang te non sami malinti mong pipen arnamaphan kiro alun kilun arjuponik tha.
Hawar ke hat ke parlo dolamara long APHLC Central Committee abitung atum kahumridam. Jakhong poni phai kre ke thomarni lakhaing ko ratrok dor baguri constituency ke parlo dolamara long APHLC Central Committee pen ake hai kongchunbang sarkeri rong phar pen japon linsi dolamara hawar kahumridam. Bangso kahumridam nang kok alam theke lapu hello non pen ke polling center long krehini ke hawar ke hat parlo tanglo lasai pini APHLC Central Committee kongchunbang sarkiri rong phar lapen alang liria sangho tumpen kahumrida majai mek dengpon lapen bang swalong APS tinta chetong dunsi dwar baguri APHLC maipu mondor singing ki setami chetong dunpen labang sohutsi pherangkya mai setami ingni ponlo tangte APHLC Central Committee kongchunbang sarkiri rong phar lapen alang litumaria sangho tumpen pherangkya thengno lamthe kaningje pon alam theliar juik sinang News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Elvin Terona leadership ke thaglong prong lo kante ke dam tang non BJP long do ko kalilo la so prang pen stame alang li phan ke rata tumge already rejected jong se alang li phan jong se ka supporter at polo tang te hal alang li election ki thodun pen se alang li phan ke mune tum alang phan pahai de ji polo non ta BJP atum alang li phan ke risi mason se ka use jo abinongat ke alang li phan lam paning je po alle bange BJP tum si longi Ako jong si BJP umta lan sa ningke dogorat Elvin Teron han pulutang de tiket pitan ta to dom do pulutang te tiket pitanu BJP amen pen ta pia he mandela tum lapen Elvin Teron alang li lam kaninge son penangan do ke damtang seminar ahut nil tumke Delhi si do posini tumke son bange social media men si thaglong cholo alang li kaninge la hello 6 schedule long live kaninge tumana bangke lake ke che ejano pugadi tangte ni lagi pukang tungela hello alang li MEC election ke damtang ki thurdun tante alang li ke 6 schedule habara lo si election ki thurdun kente thurthere no lapen autonomous state alam alang li kaninge dei article 244A long langdam lo polotang te article 244A hemprek hedi autonomous state kimji polotang te paragraph 20 6 schedule teng men si kimunji bharak clearly tok dak do Indian constitution ang tum langon article 244A ke paragraph 20 teng men si kimji Mane 6 schedule ang deng ping ko ateng mesi kimji jong si paragraph 20 ateng benyo si kim kedat polotang te hala so article 244 autonomous state ke general state lo seda non bangke 6 schedule ang deng ping ko mesi kimji that means pilo 6 schedule paragraph 20 long ke lake tribal area pomati di lake inglong so state lo tribal state lo la hello alang li pungtung la si alang li ki puang tung la hello 6 schedule bang ke alang li ke chodor de lo 6 schedule bang nang ni lo 6 schedule ke lake inglong so phan thanga lebe ko salang lagi pukang tung abinong ke lasi lason bolotang te hadi non BJP atum tame MEC election bangke election thurthe da nangpum pipolo bolotang te da ke 6 schedule habar binak posi la council election non EM ke man tum punon CM ke man atum punon tame 6 schedule amendment si CM da manu 6 schedule amendment si EM da manu 6 schedule amendment si MEC talang tum nang manu kente akaprek general district nang tum lang tha Assam bena bahere nang tum Nogong punon Kamrup punon Tezpur Golaghat lang tha MEC election ave council election ave people plotang dhala ke general district bina 6 schedule district leader po la sialang li penan ke than tap do la pena sona thak sialang li kaninge thap do lang ja partially excluded area po rara phande ka confuse phan partially excluded area la pen excluded area lang li kaninge do la la sini le clarification piang tung ala ke hai Elvin Teron phan hello alang li ninje lo partially excluded area Karbi Atum han British atum ki pi tekang ke jong dekang athekela lo hala sur Karbi Atum BA ke pass bahini ke thom doko posi thek muchor posi partially excluded area Mikir Hills aphan ke lapen NCL aphan ke parlo pondel huma didi lapen ke excluded area ke Mizu Naga tum hala tunge lu pik pik posi tumake excluded area pola tumake bipon ko seta
lake non obi kimi tum ke lake chini pe me lake Alvin Teron ke ko pacubai la pen lake kitab along talason ke tokte nili tum kitab ka porhilong la pen tum ka chini teng bulotang te partially excluded area Karbi Anglong han ke hok British ke hok athegela hello je nangli tum methang are chodo aro natang do posi nangli tum methang aro natang Karbi atu majutang di servan kep do ajat do kleng dun kleng sarpo rechu do aposi nangli tum aro nateng pen nang tum cheklemon itu na interfere dun delu muthe achik tim ajha karon bangke nili tum British hoi penang langpu je example komane adet penyu sinali tum Karbi adet nang tengkheng lo bolotang te nang tum army do det bolotang te halo sot keni tum nang rab dun pu lalu lasa achit tim keni tum hanja kong nang pilo achit tim ke British atum si nang lana pono itu lasi partially excluded area pulu excluded area miju tum lape naga tum ke hala tum ke totally amasela tum ke miju naga tum han bangke British tum ke nang tum nang ning ke hangat tengle klemon nang ning ke hangat tengle nang tum cari calomot totally independent freedom tidak lasi excluded area lapen partially excluded area pugala hello lasi alang li seminar long ke than ke la hello hala seminar long ke do tum han tame brainwash lo lapen Karbi Anglong arat han kapa manghu lapen kapa lua kam salang ni kami claim lagi lasi alang li sonak thak livelihood leader ke ili tum long ke nang ne lapen ke Alvin Teron ason sona leader ke o BJP atum receive son use not lapen nang li tum tiket pi pino setai tum APHLC biat ke lagi rejected lapen kalang li kipitang alam thian tami tum condemn lo lapen kala ke kapa coba ilam saide okay. JJM scheme pen kedeng Krori sira laksir kebra suri pli kebra ner keb atangka padam de pita manja hidim teron model village aradatum langjun long ledet National Democratic Alliance mate thihek pen NDA kedam tanga porahut BJP kachari bo ma sarkar ahut India det piangkang rongrop atokanu ahawar kedo anaradatum ta ke misen na pen kang thirjir kijuna langawar sai Keron ke bak adon 3 pacetang et nang jephan har ghar jal po alam the PNC jal jiwan mission mate JJM project asai ke claim nang pangcheng phidlo Lasa Assam State BJP kachari parivartan और उन्नयना मते change and development lapen Karbi Anglong ten Mass Council kachari team Karbi Anglong monsam lapen kaching thur le thotseta penang an ke ongdunga dimalong JJM scheme ke deng pidolo Lapen Karbi Anglong angkang pila puson JJM scheme asai ke claim sarang bongpen lakha trainer ke Blumbajong MEC constituency angkang manja hidim teron model village longki teron arong alongta tarpang thekmate signboard along ke paklang ateng pulote Krori sira laksir kebra suri pli kebra ner ke patangka padam det pen aphi pusita ke misen lapen kang thirjir kijuna langawar sai long le det pusi khalada garata tum pen ning ripon Tangte manja hidim teron model village JJM committee president anparta rong asar longki teron lapen hidim teron model village JJM committee secretary Joy Singh Ingtiatum pherangkya thengnu nang kachithandu nalam theli arjuik sinang Manja pen Raja Sanse report Karbi Anglong news channel Mina problem lang kilong le dara problem na chini bana jol mitro ati mali dung hamsi chong Hong Kong tila lang bang da sa duty dolo Mina problem ngela karen electric problem lo electric problem tang ho pusi pu ngela dak ing bob da ti tang ho bare bare da cirung pon itum la bonai pu mani sa ke mani se ing koi mani pocket tang ko hang pon ngela electric odun tu mani di diamond tu man hang pon se pa bonai pu ingka ni sini ni bak nang lu lipo aku yang bob lipo amasi lana tum project panikalo transformer se komjuri inta kimi na pi ye phange aja kong dong udu pulo aja kong du pudere phiet ban lo ade pora tiklo yoni bag du nang pi pedal la bangso scheme ke tang ciklo jon kan bag dola so ke tiklo jon sok bag du po tiklo jon kan la bangso scheme tang det kan langke em long ciklo jon kan bag dola la ke langke em long ke la so tang der ben tiklo jon tham bag du po nang li komite lo komite he tang department apan pachidi engineer fan pachini dam la engineer fan itu tum la sonang kang puar ni thedi nili tum la president Abdullah tom da inut bahini atum hedi la engineer fan tudun lo la so scheme ke nangi pi pa me scheme ma nangi pi pa me scheme lo pial he khosut kisuma tum hor ingri ha ta do na pi pe te sam ni la sa pa bang theng dak dak di wana bang ini cepatar don lo ningi yang ye don le itu ngi long le thap opo sangti thap ui lang pipiong pala lang pipiong te ni tuhan pilo nang ditek ko nang tum ana pudun le di hey ini kanu kuribo la da gram siwok ta blog gram siwok nang dun la song i pincang di nang ditum ana ki ronga abob nam di nang dagi usi pu tara bo hor kang ritum si pu pudun he tem hola so penda ni tum ki jun long puta ave so lang just
ki yun ji phanda ka chinu hana ka phere Kim ham chol. nang kim ham so ka lilang nang no thai di ki yun bhange bande lo ke chinu na ka phere athe me ekdom iron hai phule phukong ta er heng dala so pon ni tum la so thank you hai la so kala lo lang ra bang ko adom tinta dam ji te dam ji bang ni ka ana phule kuri respond masin ang ne lo le bang khun bang nang te masin ding dil A contractor men ka san ha. contractor man ngi ras ingling nang nak bo Stala dak la signboard long ketok ke hing chong rong pi pu se tok contractor men. orang ki anda Hala ingleng bang sub contract la pu so som. na jalo ni kili ni mande tang ka finance bani pina bang ni pina la ba Engineer men chini man. engineer men ke Executive engineer. Bikram teron lahan bon la parogalan da ningji uditi la so engineer bang la iltu nok la na ka khuli ki la me ka Chok ipo. Natin la po secretary tong tapachini lupo si. Ta Kita la so khabor bang nang chiene. Ciklojon kan bagdo pola bang so lang kilong le. Non ke la hala prang pi bom pen non la an ke chiklo jom thom bak dulu. Itu. E don put ta lang junong le lo la. La so da ke lu. La don bag do lo. Ni kon bag lang junong lo la bang so. Ke jun pu ke jun ke lang he lang ke he. La mo the hong alang ke sulai imelo. Jing tia pham ke melo. Kita ki jun pop bang ke jun hai bang men jun nulang alang ma. Sathap he. Hang apa? Dang apa? Nili ke lan sini tu no la dak nili tu ke sini ya la. Pumayon ka so le ro pisang ho. chong phang ki ni la si kom ni ang ke ingling Ingling sang ho. La sini nili ke rong sa la lang le ma tum ko son son ma la sini ke lang dun cho cho. Dan bang min ang ji pulu tang te wang nang ji po te wang dun po. Ba pini ke chetong dun nai po te nili ke chetong po. La bang so je my steam pen don ko an up high fancy ke panong bit lo. Ini kadang non nili tum pu RVRA nili tum rong marlu le hai. RVRA la model village long lok do. Ini ke 100 house hai. La pende ke pu garu parlo lo. Pu hin la Nepali roman parlo lo nili tum rong thom ba rong pli. La son si chi parlo pon. La si sia community seng lo. La si wan to wan lo mi sen jibon bol hai. Tapi ni nili tum la so ke wan det pen banang pidet pen sarkar tu nang pidet pen aki megi kali la puson mithang alang he mokhan ta khola so hut chi hut rep lo rong isita lang tuk do elo don tin ta la ring he chipak lo thik pon chol lo ta non ge la so a kha join ni amat la ha ring an ta chi para mel nge no nge long ni lo bahari ke siksak lo neli to La bang so skin tang look Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me